Барлықтарыңызға қайырлы таң. Біз Көзайым екеуміз бүгін үйде жалғызбыз және де бүгінгі күнімді мен Көзайыммен өткізбекшімін. Кім Көзайым? Мен бебек. Не жұмыс? Қайда барамыз бүгін? Мен жұмысыма барамыз ба? Не жұмыс? Бүгін я тірліктер өте көп. Сондықтан Көзайымды қасыма алып жүрем. Бізде бірінші пункт жуыну. А, жоқ, жуыну емес, бірінші постелі расправить етеміз, потом жуынамыз ваннаға барып. Біз жуынып келдік, және де мама маған осындай екі витамин алып келген болатын. Қанша күннен бері ішпей жүрмін. Енді қазір бірінші рет ішіп көрейін деп жатырмын. Менімен бірге короче Көзайым да ішемін дейді. Бізде бірінші дәрі осындай капсульный екен. Қазір осын ішеміз. Әлі ішпей. Алинаны ішемін. Я вообще. Но, походу, омега аудим. Д3, витамин Д3. Сан шуги болар бұны. Сынган таусы шықты ма не? Біз дәрілеріміз іш болдық. Енді не істейміз Көзайым? Кинеміз. Кинеміз ба? Я. Енді қаз кинеміз. Ал достар, біз өзі келеге дайын тұрмын, және де қазір сіздерге не кетімізді көрсететін боламыз. Ең алдымен, бірінші мен өзімізді көрсетейін. Менде осындай базовый кол джинсы, ішіне осындай ақ кофта, ал сыртынан осындай қара джемпер, осындай бабочкалармен. Енді Көзайым көрсетеді сіздерге кинемді. Көзайымда бізде мынандай кожаный қара юбка, аха, сосын ақ колготка, сосын ақ кофтасы бар екен, вау, жемчіктермен, и қара жакет, и принцесса сумка. Принцесса сумка. Қазір осылардың барлығын киіп сіздерге көрсететін боламыз. Ал достар, мінекей біздің образдарымыз, Көзайым екеуміз киініп алдық. Yeah. Көзайым, ұнады ма өзіңе киімің? Иә. Yeah. Еще Көзайымның шашын осылай екіге буып қойдым. Мен шашымды жайдым, домалақ сырға тақтым, осындай ақ сумочка алдым и мойныма Тифанидің цепочкасын тақтым. Ал Көзайымда сырғасы бар өзінің, иә? Иә. Біз жұмысқа кеттік. Ал біз уже далаға шықтық. Таксиді күтіп тұрмыз. Такси келген соң мен жұмысыма барамыз. Ал біз жұмысыма келдік. Менің қақта жұмыс істейтін білмесеңіздер, мен осы Делаш деген салонда SMM болып жұмыс істеймін. Көзайым қасында. Кам привет де. Жансу. Біз Көзайыммен магазинге баратырық. Не аламыз Көзайым? Игрушка сок, аликошка робот, ба? Вештеңе, жетпейді ақшаға. Көп ақша керек қой. Короче, магазинге баратырқ. Шымкентте погода, как всегда, күшті болып тұр. Короче, біз магазин емес, сразу Бургер Кингтен или бір жерден тамақ жейміз деп шештік. Себебі азаннан бері іштеңе деген жоқ қызар. Мінекей біздің заказдар келді. Көзайым осы наггетс пен фри жем деді. Мен бургер жеймін. Ас болсын, Көзайым.
Біз тамақтанып шықтық. Енді қайттан жұмысқа баратырық. Біз Дилаштан шығып, менің енді екінші жұмысыма келдік, Тидотқа. Тоже ошақтан қазір контент түретін боламыз. Ал біз Тидот алдық, тайски. Көзен екінші рет ішіп атыр. Ұнады ма, көзен? Ұнады ма? Но ішіндегі ана домалақ жүрегіларына әлі привыкать ете алмай отыр. Ал достар, біздің бүгінгі блогымыз аяқталды. Сіздерге ұнады деген үміттеміз. Көзайым екеумізден жақында тағы да көп видеолар күтіңіздер. Всем пока! Және де аккаунтқа подписаться етіп лайк, комментарий жазуды ұмытпаймыз. Всех люблю!